Hello everyone, aji bi apni khan bi sob bi bhal ase pare. Aji ami yate murgi mangso bana laga share kuribole ase, boil banabole ase ami dry bamboo shoot logote. Ami mangso bi dhulai loishe, etia bohai dibo. Yate marcha toh ami suka marcha jhal wala dhali ase. Etia pani dhali kena marcha ke pakibole rakhi dibo. Marcha bi paki loishe. Etia marcha ke ami ulai kena mihin kuri lobo. Marcha bi mihin hoishe. Etia sob mix kuri dibo. Etia yate bamboo shoot tu dhali dibo. Mihin wala ase etu. Etu dhali kena etu ke bi pakibole rakhi dibo. Etia adua, losun aro michang guti bi ami mihin kuri loishe. Etia etu dhal dibo. Dhali kena sob bhal para mix kuri kena suka kuribole dibo. Adua losun bi hoi jaishe, pani bi sob suki loishe, etu ke toh suka kuribo lage, pani olop bi nathakibo lage. Ready hoishe, apni khan bi bhal lagishe koile try kuribi. Thank you.